Amigos y amigas televidentes, quiero invitarles a conocer el trabajo diario, el sufrimiento, el sacrificio y la incansable emprendimiento de las mamás que viven en las comunidades, en lugares tan lejanos donde no llegan las carreteras. Algunas mamás no tienen energía eléctrica, ¿verdad? No llegan las carreteras, no tienen agua potable. Pero ¿cuál es el cariño primero ante sus hijos? Conozcamos su vida de una madre sufrida, por supuesto, Guillermina Mallea. Ella es juleña. La expresión de lucha de las mujeres se manifiesta todos los días para superar las adversidades de la vida. Ellas trabajan duro para darle el bienestar a sus hijos. Es el caso de Guillermina Mallea Cañi, natural de la comunidad de Cutini Capilla del distrito de Juli, en la provincia de Chucuito. Ellas son los ángeles del cielo, cuidarán nuestra vida con anhelo. Ellas reviven la esperanza cada día, siembran luceros para no perder la vía. Yap lurta, qapjasta, tisawarir sarirït q'ipjasiri. Tisawarirït ukaxa q'ipjasinta arrozanak, ukanaka q'ipjasiñax utji, jall ukan q'ipjasinirït. Ukampi wawanak isturiyat. Ukat k'antarakta, qapurakta, ukat wak uywit ukampi. Janiw wakaxäkänsa, waka alpatirak kat'asta waksa, janiw wakanïkta, jan kunan jaytjiwayta ukat. Alpatir liwañaxa, liwatanxa, jaqix capítulo aptus, ukat. Jiwastakix jalaq iraqt'asna jall ukaki. Ukatak, jall ukatak na jaqiskta, ukham jalaqa aljt'anipta, iraqt'ayt, iraqt'ayt, jall ukhamakiraki jaqiptarakta. Qullqiki jan utjit, uywampix saranaqakiraksnaw, jayratakrak t'aqhisnaxa, inchi. Uywat saranaqañänix, uywat utjakipini, liwt'añänix utjaki, mä sulisas, mä kawkas utjakipinirakiw. Jan satkañäni, jan utjksan, jiwaraksnaw kunats. Ukhamakpin nar sarnaqta. Qapuskta, uywa watiskta. Janipinïnakti, ukanaka irukaskarakta. Hace 20 años murió su esposo. Desde ese momento se convirtió en una madre coraje que batalló con el duro trabajo de las labores agrícolas y de pastoreo. Sola debía darle alimentación y educación a sus seis hijos. Qhawqha wawanitas? Seis. Suxta wawan. Suxta wawanit. Ya. Suxtanpachas kawinkaskis? Mayax Tacnank, mayaxa Pununki. Akax maya akankask, mayax Yunkuyunki. Mä yuqaxa Yunkuyunki. Ukat akanaka akankaskaraki aka kimsanix. Ya. Jupanakxa estudiayaraktati, churungan profesionalaxapxarakit, kunjamakis? Estudiaraktway. Unu maya profesionalarakiw. Ya. Ukat jichha mayninaka estudiaskix. Janira tukuyki. Jichha estudiaski? Jichha estudiaskiw. Waliki. Ch'amakit estudiayaña janikich? Qullqi, ukataki ukham luraskti. Wali qullqirakisa. Qullqini apsuñjamakit, ukataki ukhamanak luraskti. Estudiayaskta. Estudiayast, jan suma manq'antas, jan suma ist'as, ukhamaki. Ukatakiki waks uywaskta. Estudiantaki. Panini faltaski tukuyañax, mayniki tukutaskix. Ukat mayninakax asxaraki, nayax tukuyxiti, ukatakiki. Rolando Pilco Mallea es antropólogo de profesión, el hijo mayor de Guillermina. Él se siente orgulloso de tener una madre como ella. Valora mucho el ímpetu de las madres del campo, que muchas veces sacrifican su vida por sus hijos. Askipuniw jilat, nayax tantiyt kunatixa aka segundo domingo may sapa marat maratrak jupanaka amtupxixa tantiytwa kunatixa jis mamitananakan urupay chiq chiqanxa aka marka tuqinakanxa jilapart khaysa jach'a markanakan wali uruyapxanix kuna institucionanakansa aka colegio tuqinakansa yäqapxani, aka pampa tuqinakanxa yaqhapanakax yäqt'apxi, yaqhapanakax janiraki, ukat ukhamak pampan utjasipxi mamitanakaxa kunati uywampi yapump sarnaqapanakaxa, sapürus kunjamti sarnaqtn ukhamaki sarnaq, janiw jupanakatak día especial utjkarakit, ñas markanakan utjpachay jupanakax. Mä aymar warmi, mä aymar kullaka, señal, mä jichhürunakanxa kuniman jupanakax sarnaqapxix, ¿no? Kuniman, juparak awki, juparak taykarak, juparak, Kunaymana jupanaka, juparak awisa kuna yaps luraraki, kuna uys uywacharaki, kuna wawanaks uywaraki, p'its p'itaraki, yapucharaki, kunatix aka pampan lurañakan utjix yaqhip awis urasanakaxa, mathapiw saraña, awis urasanaka yapu luraña, awis urasanakaxa awisa phayaña, alwat sarduñ uywa uywachañanakas utji, kuna yapu lurañanakas utji, siwar llawi, kunaymananaka irnaqawinaka utjixa, mamitanakaxa uk lurapxi, ¿no? Jichhürunakan awk. El amor en vida. A sus 64 años, Guillermina sigue teniendo fuerzas para trabajar con la frente en alto y sacará adelante a sus hijos criándolos bajo los principios y valores de la tradición aymara, como son la solidaridad y la reciprocidad. Jiwasjam sartan, jaqi masis uñt'at, mamita masim uñt'asit, ukham sarnaqt'ataxtakipinisnax. Ukhamakpin, mita masipax kunjam sarnaqt'ix, kunjam sarnaqix, kawkhim sarnaqix, ukhamakpin jach'aqix iwxasir, jall uka kawkrak iwxt'arakisnax. Suma qhatas, kuna, kun San Pedrotiyasim, than sum manq'antas, sakisir nar tataxa, jall ukhamakpin, jay saskarakisnasti. Imasiña qullqis kunas, suma manq'añas kunas, t'ant'a manq'añas sarakisirxa, jall ukhamakipiniskarakispacha. Jaqhatasitaw sas, nan tatajasiri, janipin t'ant'as manq'antañakirit. Janiw lawranasitat, janiw suma qhatasit, kunas lawranasiñax, anchi juma jayrasta ukat ukax lawran, jayranakiw lawranax, jiwasax lurañan, kuns lurasakiñan, ukat jani jayrasitat sasnay. Jall ukakpiniw saksnax. Jani jayrasitat jaqhatas sum jaq uñt' sakipini saksnax. Aka awk tayk sañan ukaxa, jupanakax sapxiriwa, jumanakax aqharun jaqin jaqixapxata, jumanakax janiw ukham kirasipxatat, ukham qhipaqtapxatat, jumanakax jaqjam uñt'asaw sarnaqapxata, ukat jupanakax sum iwxasipxiri, ¿no? Kunas munasiñaw, aruntasiñaw, janiw anjamas kuna jaqirus yäqañat, ukham yaqhapanakax aruntasi, buenos días, buenos días, ukanakax arunt'aña jupanakax, ¿no? Jilïrinakarus, sullkirinakarus sum yäqaña, ukat ukham pachparaki kunas irnaqaña, jani jayrasiñat, jupanakax uk wali sum iwxt'asipxirixa, jichhürunakansa ukax ukham sarnaqitakiskaraki, ¿no, jilata, no? Todas las madres tienen una historia distinta sobre su pasado y su presente. Hablar de cada una de ellas sería una historia sin final, como contar las estrellas. ¡Feliz día para todas ellas! Juliña chulita kuchatqaptasiri, suwankat pampa, suma pampa. Kunja wali suma uñt'at pampa. Ellas son los ángeles del cielo, cuidarán nuestra vida con anhelo. Ellas reviven la esperanza cada día, siembran luceros para no perder la vía. Ellas son el canto de la entrega que empezó con la sangre de sus venas. Ellas conocen la verdad de tus pupilas, pues dieron luz a cada una con caricias. Desde este espacio queremos enviar un saludo y un abrazo a todas las mamás. Quién sabe, no han recibido el saludo, quienes no han recibido un abrazo para todas ellas a través de este programa cultural Ritos Andinos. Pausa y regresamos.